Assalamu alaikum, baadiŋ Mandinkoolu niŋ a kammoyilaalu, m be ali bee kontoŋ na QTV television bundaa la, aniŋ alitolu meŋ ka n lamoyi Q radio la fannaa la. Ka taa fo mennu ka n nooma jamaa labaŋ bantabaa la karoo la, meŋ mu social media ti. N si naa kibaaroolu futandi ali ma Mandinka kaŋo to, ŋa meŋ soto ali ye bii luŋo la ɲiŋ tembeŋ. Kibaari kuŋolu to, Gambia bankoo i la peresidaŋo la ofisoo, wolu le fanaŋ ko i be jamaa moolu kalamutandi la ko President Adama Barrow a naata ka kumpa booroo kiliroo taa ka a sotondi, meŋ bota Dubai i la ɲaatonkoo ɲiŋ bulu, puru ate President Adama Barrow si taa bankoo ɲiŋ kaŋ meŋ mu Dubai ti. Gambia bankoo i la parendiri simfaaɲaa meŋ be dendiŋ niŋ i naata Islam bankoolu i la denna bembaa la karoo la, meŋ ɲanta ka jiyaa 2022 saŋo la. Loori kuwolu be keeriŋ ne mennu ye a loŋ ko wolu ɲanta ka taamandi parendiroo beŋo ɲiŋ na ɲaasiye kamma la. Moolu naata ka ɲininkaaroolu soto meŋ be dendiŋ wo pareɲaa la alihaaloo la. Daliila kamma QTV kibaari taa fannaa i naata ka taa kundaa baa ɲiŋ to, mennu be maraliŋ wo parendiri dookuwolu la taamandiroo la, puru ka a loŋ munelu mu alihaaloo niŋ simfaaɲaalu ti wo jiyandiri kuwolu la karoo la. Independent Electoral Commission kundaa mennu marata karte fayoo la taamandiroo keeɲaa la Gambia bankoo kaŋ jaŋ, wolu lelu fanaŋ aramisa luŋo la i naata ka simfaaɲaa taamandi i la karoo la beŋ fulanjaŋo. I ye wo taa ka a sotondi niŋ kuu keeɲoolu mennu ye a loŋ wo le mu faɲe kafoolu ti yiriwaalu la taamandiri fannaalu la karoo la, aniŋ kibaari taa niŋ kibaari janjaŋ buloolu, puru i si naa ka kuwolu taa ka a lankenema meŋ be dendiŋ lonkaŋo niŋ simfaaɲaalu la karte fayoo la taamandiri kuwolu la Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Baadiŋolu, ɲiŋ niŋ kibaari koteŋolu, ali be wolu lelu soto la bii luŋo la n na Mandinka kaŋ kibaaroolu to. Ali niŋ ali baadimmaa leŋ Lamin Alhaji Fannin Dabo. Gambia bankoo i la peresidaŋo la ofisoo, wolu le fanaŋ be jamaa moolu taa la ka i kalamutandi ko simfaaɲaa be soto la miŋ ye a loŋ wo le mu taamoo ti, President Adama Barrow a ɲanta ka meŋ ke puru ka taa Dubai bankoo ɲiŋ kaŋ. Daameŋ to ye a loŋ ko a ye kerekere kiliroo le soto meŋ be dendiŋ kumpa booroo la fannaa la, ka bo ɲaatonkoo bulu miŋ ye a loŋ ko wo le be Dubai bankoo la karoo la, His Highness Sheikh Marwan bin Mohammed bin Rashid Al Maktoum, miŋ ye a loŋ ko wo le be ɲaatonkayaa la Dubai i la United Arab Emirates la karoo la. Gambia bankoo la peresidaŋo, His Excellency Adama Barrow, a bi taa la Dubai taama siloo la miŋ ye a loŋ ko wo le be ke la tili 5 simfaaɲaa ɲiŋ ti a la kumpa booroo la fannaa la. Aduŋ sibiti luŋo la, April karoo tili 3 lemu ate peresidaŋo be Gambia bankoo bula la puru ka taa Dubai. Ate President Adama Barrow aniŋ fanaŋ kunu kumbaalu mennu ye a loŋ ko wolu lelu be tara la siloo kaŋ, yitandiroo keta ko i bi naa la le ka simfaaɲaalu taamandi mennu be tara la dendiŋ cokiɲoolayaa la tee beŋ-kaŋ-beŋ kuwolu aniŋ fanaŋ ka a je ko de lonkaŋ buloolu si soto daameŋ to ye a loŋ wolu lelu be sembentuyandiroolu taa la ka a sotondi niŋ i naata niŋ jamaa aniŋ faɲe taamandiri bundaalu la karoo la, meŋ be ke la fankoo aniŋ hadamayaa a la yiriwaa kuwolu la taamandiroolu ti, niŋ i naata Gambia bankoo la karoo la. Gambia bankoo ye parendiroo taa le ka a sotondi meŋ be dendiŋ jiyaaroo la fannaa la, Islam bankoo la denna bembaa la karoo la, meŋ be loolaariŋ 2022 saŋo la. Ɲiŋ simfaaɲaa niŋ taamandiri buloo kamma la, moo jamaalu be jee mennu ye a loŋ ko i ka ɲininkaaroolu taa ka a ke meŋ be dendiŋ loori kuwolu la taamandiri buloolu mennu ɲanta ka soto Gambia bankoo la karoo la, ɲiŋ beŋo a la ɲaasiye ɲiŋ kamma la parendiroo la fannaa la. QTV kibaari taa fannaa i naata ka taa kundaa baa ɲiŋ to, mennu ye a loŋ wolu lelu be maraliŋ wo lonkaŋo niŋ taamandiri simfaaɲaa la, puru ka a je ko parendiri kuwolu bee si topatoo noo ɲiŋ bembaa la karoo la, miŋ ye a loŋ Gambia be wo le jiyaa la 2022 saŋo la. Kabiriŋ tuma la meŋ na murumuruŋ sotota nuŋ Gambia bankoo kaŋ jaŋ, siloolu mennu ye a loŋ i ɲanta ka wolu lelu dookuu, niŋ i ye i bee kafu ɲoo ma, a bi taa fo kilomeetari 15. Kontraktoolu mennu ye a loŋ ko wolu lelu ɲanta ka dookuwolu taa ka a taamandi, i ye i samba wo murumuruŋolu ɲiŋ na le, aduŋ wo koolaa la moolu naata puru ka diyaamu jamaalu taamandi kibaari janjaŋ buloolu la karoo la aniŋ bantabaa meŋ mu jamaa labaŋo la taamandiri fannaa ti, social media. Daameŋ to ye a loŋ ko moo jamaalu be jee, i naata ka i la woosii daalu yitandi ko de, ɲiŋ kuwolu niŋ i naata a bee juubee, i be a je la ko lonkaŋo niŋ taamandiri simfaaɲaa meŋ ɲanta ka bo kundaa ɲiŋ bulu, mennu marata ɲiŋ parendiri kuwolu la, a ka munta ko i la feeroolu bootota i bulu le. I tententa moo jamaa la karoo la puru ka saayinkandiroolu ke ko saayiŋ teŋ i naata ka yitandiroo ke ko bayiriŋ, miŋ ye a tinna siloo be keeriŋ i la karoo la, wo le mu niŋ i maŋ i loo fo sayinkandiroo si naa soto noo meŋ be ke la sawundiroo la fannaa ti ɲiŋ Islam bankoo la ɲiŋ bembaa la karoo la. Ɲiŋ moolu duŋ, i naata ka i la kajafiri kuwolu taa ka a yitandi meŋ be dendiŋ ko niŋ i naata taamanseeroolu la fannaa la, porojekoolu la buŋ baa doolu, wo le mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko i maŋ datiroolu ke noo, niŋ i si a fo ko dookuwolu ɲiŋ i la datoo ɲiŋ na fannaa la. I tententa fanaŋ ka yitandiroo ke ko niŋ i ye a juubee waatoo la hapoo, wo dookuwolu be meŋ taa la puru i be paree la waatoo meŋ na, wo be a tara la le ɲiŋ beŋo ɲiŋ a naata ka sii Gambiya bankoo kaŋ jaŋ. Dinkiraalu mennu ye a loŋ ko wolu lelu naata ka ke koroosiri fannaalu ti, wo le mu siloolu ti, aniŋ fanaŋ hoteloolu, aniŋ kunukumba la jiyaa dulaa meŋ be tara la bankoo a la kuluntii la jii dulaa ɲiŋ to, aniŋ dinkiraa koteŋolu. Ɲiŋ beŋo miŋ ye a loŋ ko wo le be sutiyaa kaŋ naŋ niŋ i naata kontoo la fannaa la, karoolu la fannaa, wo mu lonkaŋ buŋ ne ti daameŋ to ye a loŋ ko de, kumakaŋolu mennu ye a loŋ wolu lelu be dendiŋ moolu la karoo la, wo janjanta jamaa labaŋ bantabaa la fannaa la daameŋ to ye a loŋ moolu be ɲininkaaroolu ke kaŋ ɲiŋ dookuwolu mennu be ka loo la, wolu be dati la niŋ waati jumaa la. Jaabiroolu mennu ye a loŋ ko wolu lelu be dendiŋ kumakaŋolu la karoo la mennu be janjandiŋ jamaa labaŋ bantabaa ɲiŋ na fannaa la. QTV kibaari taa buloo, i naata puru ɲiŋ kamma la, ka naa ka taa kundaa ɲiŋ to daameŋ ye a loŋ wolu le be maraliŋ ɲiŋ topotooroolu la karoo la, beŋo la parendiroo la fannaa, OIC, i la kundaa baa ɲiŋ to. I naata ka kacaa soto moo la karoo la miŋ ye a loŋ cokiɲooloo la taamandiri fannaa kundaa ɲiŋ na toyaa la, Falli Fadera, ate le be maraliŋ wo makaamoo ɲiŋ na. QTV kibaari taa fannaa, i naata ka ate Falli Fadera ɲininkaa meŋ be dendiŋ jamaa moolu i la suuloo la fannaa. Jaabiri kumakaŋolu mennu be dendiŋ niŋ i naata dookuwo faŋo la jaharaŋo la datoo la waatoo la, meŋ be ke la siloo doolu la fanundiroolu ti, miŋ ye a loŋ ko a bee be parendiroo la fannaa ɲiŋ beŋo la jiyaaroo la karoo la. Ate Falli, kabiriŋ a be jaabiroo dii la, a ye yitandiroo ke ko de, moolu ka kumakaŋolu mennu taa ka a sayinkaŋ, wo kumakaŋolu ɲiŋ i maŋ ke kuma tilindiŋolu ti. Meŋ be dendiŋ ko itolu la OIC kundaa baa ɲiŋ, i maŋ tara dookuwolu taa kaŋ ka a taamandi. A ko niŋ i naata a juubee, lonkaŋolu bi jee le miŋ ye a loŋ ko wolu lelu be dendiŋ muruŋ-muruŋolu mennu keta, i niŋ contractorolu mennu ye a loŋ i ɲanta ka porojekoolu dii wolu le la, mennu be dookuwolu taa la ka a taamandi. A ko duŋ wolu kono siloolu la dadaa fanaŋ mu doo kiliŋ ne ti jee to. A tententa ate Falli Fadera ka yitandiroo ke ko niŋ i ye a juubee de, taamanseeroo miŋ ye a loŋ ko wo le be keeriŋ, niŋ i naata wo dookuwolu mennu ye a loŋ wo le keta wo muruŋ-muruŋo ɲiŋ ti. A ko wo ye yitandiroo ke le ko itelu maŋ tara siiriŋ ka i buloo laa ɲoo kaŋ, bari katakuwolu be ke kaŋ ne ka kuwolu bee mulandi miraŋ kiliŋ. A tententa ate Falli Fadera ka yitandiroo ke ko ate de a la miiroo la fannaa wo le moo jamaalu be jee, a si ke noo wolu be lafiriŋ ka meŋ je jaharaŋo ɲaama, wo le mu jooraŋ baalu ti mennu be tara la masiŋolu la fannaa la siloolu kaŋ taariŋ, i tara kiriitiroo niŋ dookuu koteŋolu la, mennu be tara la dendiŋ katapiilalu la aniŋ a ɲoŋolu. Ate Fadera, a tententa fanaŋ ka yitandiroo ke ko de, meŋ be dendiŋ niŋ i naata moo jamaa la silandaa fannaa, i ka meŋ taa ka a yitandi ko de ɲiŋ lonkaŋolu mennu ye a loŋ wo le mu tardewo la fannaa ti, Gambiya bankoo ye meŋ taa ka a sotondi i la loori kuwolu la taamandiri buloolu ɲiŋ na, parendiroo ɲaasiyo ɲiŋ beŋo ɲiŋ kamma la, fo wo kanta ke ŋatandaa ti meŋ bantinna la beŋo ɲiŋ Gambiya si naa fo noo a la jiyaa ɲiŋ na karoo la. Ate Falli Fadera, biriŋ a be jaabiroo ke la, a naata ka yitandiroo ke ko ɲiŋ beŋo ɲiŋ a la jiyaaroo la fannaa aniŋ ɲiŋ loori kuwolu, wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a ko bayiri kuu te naa soto noo la, ka a fo ko looroolu wolu mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i datita le, i maŋ naa cempa noo parewo ɲiŋ na karoo la. A tententa ka yitandiroo ke ko niŋ i ye a juubee dinkiraa kummaa baa miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ beŋo be suulariŋ wolu le la, wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko wo le mu i la beŋo be ke la niŋ saali baalu meŋ na taamandiroo la karoo la, meŋ mu conference center ɲiŋ ti puru ɲiŋ kamma la beŋo la taamandiri waatoo la. A ko duŋ wo mu dulaa le ti daameŋ to ye a loŋ ko wo la parewo be halariyaa la le, ɲiŋ beŋo ɲiŋ te sii la. A tententa fanaŋ ate Falli Fadera ka yitandiroo ke ko i la kundaa ɲiŋ i ye lonkaŋ buloolu taa le ka a sotondi, meŋ be dendiŋ niŋ i naata i la taamandiri lonkaŋolu la fannaa beŋo ɲiŋ na jiyaa la, wo daliiloo kamma i be jamaa moolu taa la ka i kalamutandi laamaaniyandiroo la karoo la ko de naafuloolu mennu ɲanta ka dapansi niŋ i naata ɲiŋ loori kuwolu la karoo la, siloolu aniŋ fanaŋ loori dinkiraa koteŋolu mennu ye a loŋ ko i bee be dada la dendiŋ beŋo ɲiŋ a la jiyaa la fannaa la. I ko wolu mu dinkiraalu ti daameŋ to ye a loŋ ko niŋ i naata a juubee taamandiroolu be ke la dookuwolu la fannaa la le. Aduŋ ɲiŋ beŋo si naa noo le a ye dati, a ye a tara ko faŋ wo dookuwolu be tara la tentendiŋ. Bari niŋ i naata tinewo ɲiŋ na juubeeroo la fannaa la, i maarii be a je la le ko ɲiŋ beŋo waati dantaŋ kuu le mu. Bari ɲiŋ loori feŋolu mennu ye a loŋ ko wolu lelu be soto la Gambiya jaŋ ka taa fo niŋ i naata moolu i la jamaalu kono taariŋ meŋ be ko siloolu niŋ a ɲoŋolu, wolu be tenteŋ na le ka munafaŋ jamaa taa ka a soto bankoo la fannaa la, moolu be tara la ka i nafaa niŋ meŋ na ɲiŋ beŋo la boo ɲiŋ koolaa. Gambia bankoo i la kundaa mennu marata karte fayoo la taamandiroo kuuɲaa la, IEC, aramisa luŋo la wolu le fanaŋ naata i la kari wo kari beŋo taa ka a soto a fulanjaŋo, meŋ ye a loŋ wo le naata ka kerekere kundaalu mennu be looriŋ yiriwaa la taamandiroo la fannaa la bankoo kaŋ jaŋ, aniŋ fanaŋ niŋ i naata kibaari taa niŋ kibaari janjaŋo la bundaalu la karoo la. Puru ɲiŋ kamma la ko i niŋ i la deŋ-ɲoo baalu, i si naa ka ɲiŋ lonkaŋolu taamandi mennu ye a loŋ wolu le be ke la loo buloolu ti meŋ be dendiŋ bankoo la ɲaasiyo la karoo la. Parendiri kuwolu mennu ye a loŋ wo le mu karte fayoo ɲiŋ a la fannaa ɲiŋ ti. Ɲiŋ duŋ a keta beŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a ye kafoolu taa ka i naa fee naŋ mennu ye a loŋ i be looriŋ jamaa la yiriwaa la taamandiri fannaalu la, aniŋ fanaŋ moolu mennu ye a loŋ wolu le be dookuwo la kibaari taa niŋ kibaari janjaŋo la fannaa la. Puru ɲiŋ kamma la ko de, sayinkandiri kuwolu si naa ka soto mennu ye a loŋ wolu le be tara la dendiŋ karte fayoo a la taamandiri simpaaɲaalu la karoo la. Aniŋ fanaŋ lonkaŋ buloo meŋ mu loolaaroo ti, niŋ i naata bankoo la karte fayoo la safeeroo, puru ka karte kayitoolu taa ka a dii banku diŋolu la. Aduŋ wo naata ka ke loolaari feŋ ti ko de, Mee karoo a tili 29 la a be dati la, ka taa fo Julayi karoo a tili 11. Ɲiŋ lonkaŋ buloo meŋ ye a loŋ ko wo le fanaŋ be dendiŋ niŋ i naata karte fayoo a la luwaa kuwolu puru ka wo landi dipitee buŋo la ɲaatiliŋo la. Wo fanaŋ naata ka tara dendiŋ niŋ i naata loo dulaa la meŋ ye a loŋ ko kaccaalu naata ka soto ka bo naŋ kundaalu la karoo la, mennu ye a loŋ wolu le naata maabee beŋo ɲiŋ na fannaa la. Kabiriŋ ate be kumakaŋolu taa la ka a dii maabeelaalu la, siirantiyo Gambia bankoo la karte fayi kundaa ɲiŋ na karoo la, Alieu Momar Njie, a ye yitandiroo ke ko de, i la ɲiŋ kari wo kari beŋo a mu simpaaɲaa le ti meŋ ye a loŋ ko a be looriŋ ne puru ɲiŋ kamma la i si kari kibaaroolu taa ka a janjaŋ i dammaalu ye ɲoo so miiroolu la, aniŋ fanaŋ lonkaŋ buloolu mennu ye a loŋ ko wolu le be dendiŋ niŋ i naata loo dulaa niŋ taamandiri simpaaɲaa la, kuu keɲoolu mennu be tara la dendiŋ niŋ i naata bankoo la karte fayoo la taamandiri kuwolu la karoo la. A tententa fanaŋ, ate Alieu Momar Njie, ka yitandiroo ke ko ɲiŋ de a bee taata naata beŋ ne meŋ ye a loŋ ko kuwo kurundiŋ meŋ be dendiŋ moolu la suuloo la taamandiri fannaalu la, politikoo la karoo la, i se wolu bee taa le puru ka a kacaa. Meŋ ye a loŋ ko wo le naata ka feleroo ke, surtout saayiŋ teŋ a te mee la baake meŋ be tara la dendiŋ bankoo la safeeroo la karte fayoo a la sotoraŋ kayitoo ɲiŋ na karoo la. Ate Alieu Momar Njie a naata ka tenteŋ ka yitandiroo ke ko niŋ i naata karte fayoo keɲaa meŋ ye a loŋ ko wo le ka tara dendiŋ tiliŋo aniŋ tooɲaa la fannaa la. A ko duniyaa muumewo kono Gambia mu ɲontaŋo le ti. A ko bari niŋ i ye a juubee bankoo doolu kaŋ, tili 2 ka taa fo tili 3 leŋ, niŋ i la karte fayoo ɲiŋ bee kumfaata, itelu ka naa loo noo puru ka karte kontoolu taa, ka wo kibaaroolu janjandi. A ko duŋ Gambia jaŋ niŋ karte fayoo ɲiŋ taata fo moolu ye i bandi a la, monturoo waati 2 ka taa waati 3 la karoo la doroŋ, i si kari kibaaroolu taa ka i moyi mennu be dantee kaŋ, niŋ i naata karte fayoo a la karte kesoolu, kontoolu mennu ye a loŋ ko wolu lelu sotondita jee to. Ate Alieu Momar Njie a ko seede fulanjaŋ fanaŋ wo le be dendiŋ ko political partiyolu i la ɲaatonkoolu, wolu fanaŋ mu moolu le ti mennu ye a loŋ ko i ka sotoroo ke kibaaroolu la le, meŋ ye a loŋ itelu lelu foloo buloo ka laa wo kaŋ, janniŋ ate siirantiyo meŋ faŋo be karte fayoo la kundaa baa la karoo la, IEC, a buloo be laa la wo kibaaroolu kaŋ ka naa wolu taa puru ka i sayinkaŋ niŋ kankulaaroo la fannaa la. Kabiriŋ tuma la meŋ na a be diyaamu la beŋo ɲiŋ na waatoo la, ate duŋ mu Chief Electoral Officer ti, Sambujaŋ Jagne. A naata ka simpaaɲaa taa ka a yitandi meŋ be dendiŋ moolu i la ŋunuŋunu fannaa radio kankaŋ na karoo la. I kata kumakaŋolu mennu taa kaŋ ka a fo meŋ be dendiŋ niŋ i naata patiyolu la fannaa la mennu be safeeriŋ Gambia bankoo kaŋ jaŋ. A ko pati nangamoo meŋ ye a loŋ ko wo le halariyaata a be tooɲaariŋ safeeroo la fannaa itolu la karoo la, wo leŋ 17 ti. A naata fanaŋ ka kumandiroo ke maabeelaalu la ko de, i se ke moolu ti mennu ye a loŋ ko kuwo kurundiŋ niŋ a tara ko a be itelu maarii ye kumpoolu to waranto a ye jaakali, i se feeroo bee ke ka ɲininkaaroo ke kundaa baa ɲiŋ na, mennu marata karte fayoo la kuwo la topotooroo keɲaa la, IEC. A ko bayiri niŋ i maŋ naa ka wo ɲininkaaroolu ke kusoŋsondiri fannaa puru koyindiroo soto noo ɲaameŋ, i mi naa la ka tara dendiŋ dukudukoo niŋ ŋunuŋunu kuwolu le la, mennu ye a loŋ ko de, wolu mi naa la le puru ka kibaaroolu sotondi, mennu be tookuyaa sii la IEC la karoo la, aduŋ a si a tara ko wolu la lonkaŋo niŋ i la kebaaroolu, wo niŋ mennu be ŋunuŋunu kaŋ moolu la fannaa la, wolu naata ka ke feŋ ti mennu maŋ kiliyaa. A la sayinkandiri fannaa la, ate Sambujaŋ Jagne, CEO, a naata ka yitandiroo taa ka a ke ko de, niŋ i ye a juubee kumakaŋolu mennu ye a loŋ wo le be dendiŋ, niŋ i naata karte fayoo ɲiŋ, a la kayitoo la sotoroo ɲiŋ na fannaa, i be dinnaroo meŋ taa la ka a ke. A ko tili 44, wo le mu lonkaŋ buloo ti, meŋ ye a loŋ dookuwo ɲiŋ be taamandi la wo le kono. A ko kaboo teneŋ luŋo la ka taa fo dimaasoo leŋ, dookuwolu ɲiŋ be kari la ke la. A ko foɲondiŋ daa ti jee. Aduŋ a naata yitandiroo ke ko de, dinkiraalu mennu ye a loŋ ko i be safeeroo ke la wolu to puru ka karte kayitoo taa ka a dii moolu la mennu ye saritoo timmandi. A ko wo leŋ dinkiraa 713. A ko duŋ, niŋ i ye a juubee i la kuroo miŋ ye a loŋ ko i ye wolu le soto mennu be dookuwolu ɲiŋ taamandi la safeeroo la fannaa la, wo leŋ 220. Meŋ ye a loŋ wolu lelu be naa ka wo dookuwo ɲiŋ ke. A tententa ka yitandiroo ke ko de, saritoolu mennu ye a loŋ ko wolu lelu be landiriŋ foloo, niŋ i naata ɲiŋ lonkaŋo la fannaa la, moolu mennu ye a loŋ ko i be lafi la ka i safee, i maariiɲolu i ɲanta ke la Gambiya diŋolu ti, aniŋ fanaŋ sanji 18 i maariiɲolu ɲanta le ka wo soto, waranto i be a soto la janniŋ Gambiya bankoo i la luŋ miŋ ye a loŋ ko wo leŋ December karoo tili 4 ti, i be i la karte fayoo taa la ka a soto. A tententa ka yitandiroo ke ko a maarii duŋ meŋ be karte fayi kayitoo ɲini la, a ɲanta sotoroo ke la banku diiyaa la kayitoo la meŋ mu paasipooroo ti, waranto banku diiyaa la ID card, waranto wuluu kayitoo, waranto kayitoo miŋ ye a loŋ seedeyaaroo la fannaa ka bo alikaaloo la karoo la. A tententa fanaŋ ka yitandiroo ke ko de, diaspora meŋ mu Gambiya bankoo diŋolu ti mennu be sabaririŋ bantala bankoolu kaŋ. Ate Njai a ko de IEC i ye kummandiri baalu taa ka a soto puru ɲiŋ kamma la, lonkaŋ buloo meŋ be dendiŋ ɲantoo la fannaa la, wo si yele noo wo moolu ye. I si a je ko itolu fanaŋ nu, i si ke moolu ti mennu ye a loŋ ko i be taamandiroo ke la simfaaɲaa la, meŋ mu i la ɲantoo ti ɲiŋ karte fayi naalaalu Gambiya bankoo la karoo la. Kabiriŋ tuma la meŋ na ate a be kumakaŋolu dii kaŋ puru ka sorondiroo ke i la beŋo ɲiŋ na, Commissioner Isatou Jallow Ndour, a naata ka simfaaɲaa taa ka a yitandi meŋ be dendiŋ, niŋ i naata ɲiŋ suuloo la fannaa la kewolu niŋ musoolu teema, kene baa miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ jee politikoo la palaasoolu la karoo la. A ye kumandiroo ke musoolu la ko de, i si ke moolu ti mennu ye a loŋ ko i si i daa bula karte fayoo la kuwolu to, aniŋ a te daŋ na dammaa ka a fo ko itelu be ke la moolu ti mennu ye a loŋ ko i be tara la puru ka faasaaroo niŋ sembentuyandiroo dii kewolu la, a ko bari i faŋolu musoolu si naa loo ka palaasoolu taa ka a ɲini. A tententa ka yitandiroo ke ko suuloo be jee le puru itelu musoolu ye kafu naŋ ɲoo ma, i dammaalu ye kiliŋyaa taa ka a balundi, daameŋ to ye a loŋ ko i be a je la wo si naa ka maakoyiroo ke baake. A ko bayiri hani saayiŋ niŋ i ye koroosiroo ke, i ka a je le ko manki baa le be jee, daameŋ to ye a loŋ ko moolu dammaalu ka tara juturiŋ ɲoo la. Aduŋ wo mu simfaaɲaa le ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ beteyaa fereŋ. A tententa ka yitandiroo ke ko de, saayiŋ duŋ waatoo be jee le puru ɲiŋ kamma la, moolu si faasaaroo ke noo i la baariŋ musoolu fanaŋ na, mennu ye a loŋ ko i lafita puru ka i daa bula politikoo la palaasoolu la taamandiroolu ɲiŋ to. A ko duŋ wo le be fisiyaa la diina ka taa kumakaŋ koleŋolu niŋ kuma jawoolu taa, ka tara i fo kaŋ moo doolu ma, miŋ ye a loŋ ko wo le ka naa ke wolu, i maariiɲolu, i la foɲoolu ɲiŋ ti, waraŋ i ye i daa bondi wo palaasoolu la ɲinoo ɲiŋ na fannaa la. IEC i la dookuulaalu i naata puru ka kumandiroo ke baake i la suuteeri kuwolu mennu ye a loŋ ko wo le mu loodulaa kendoo ti, Gambiya bankoo i la kibaari taa niŋ kibaari janjaŋ kundaalu, aniŋ fanaŋ kafoolu mennu be looriŋ fayi jamaa la yiriwaa kuwolu la taamandiri fannaa la, puru i si a je ko jamaa moolu la kalamutandiroolu mennu be dendiŋ kumandiroo la fannaa la karte fayoo ɲiŋ puru moolu si safeeroolu ke ka karte kayitoolu taa ka a soto. Karte fayoo la karoo la meŋ be dendiŋ niŋ i naata tiliŋo la tooɲaa aniŋ fanaŋ kenebaato kuwolu, mennu ye a loŋ ko wolu lelu be tara la dendiŋ mankutoolu la karoo la karte fayoo la fannaa la, wo si naa ka lankenema noo ɲaameŋ moolu la baaroo to. Beŋo ɲiŋ a la bandulaa waatoo ɲiŋ na, kumakaŋolu fanaŋ naata ka soto i ye mennu kensundi ɲoo kaŋ, mennu bee be dendiŋ ko niŋ i naata juubeeroo la fannaa la, lonkaŋ buloo miŋ ye a loŋ wo le mu karte fayoo a la taamandiri simfaaɲaa ɲiŋ ti. Suuloo be jee baake le ko de, lonkaŋ buloo ɲanta ka sotondi meŋ be a tinna kari wo kari, kacaa la taamandiri fannaa miŋ ye a loŋ ko i ye wo le taa puru ka a simfaaɲaa dati teŋ, wo si tara sotoriŋ, i si a je ko i dammaalu si kara ɲoo so miiroolu la aniŋ lonkaŋolu mennu bi naa ka maakoyiroo ke baake sembentuyandiroo la fannaa la, parendiri kuwolu mennu be dendiŋ bankoo la karte fayi ɲaasiyolu ɲiŋ kamma la Gambiya bankoo kaŋ jaŋ. Executive Director miŋ ye a loŋ ko wo le fanaŋ be looriŋ niŋ i naata Farafinduu i la ɲantoo la taamandiri kundaa la karoo la, Gaye Sowe, aramisa luŋo la wo le fanaŋ naata ka seedeyaari kumakaŋolu dii tooɲaa commission ɲaatiliŋo la, meŋ be dendiŋ lonkaŋ baaroolu niŋ kee baaroolu mennu ye a loŋ ko wolu lelu sotota nuŋ luwaa jawoolu la karoo la mennu dundita Gambiya bankoo la marali kaŋ kitaaboo la karoo la. Puru ɲiŋ kamma ka semboo taa ka a sika ka a dii nunto peresidaŋo Yaya Jammeh la, a si a sawoo soto noo ɲaameŋ meŋ be tara la dendiŋ kee baaroo doolu la karoo la miŋ ye a loŋ ko wo le be tara la ate a la lonkaŋo ɲiŋ na fannaa la. Ala na tooɲaa commission ɲiŋ ɲaatiliŋo la ka ke moo waanayaariŋo ti seedeyaaroo la karoo la. Gaye Sowe, ate mu moo ti miŋ ye a loŋ ko a nene tarata nuŋ kiitiyo la taamandiri makaama fannaa la, magistrate. A naata ka seedeyaari kumakaŋolu taa ka a dii meŋ be dendiŋ Gambia bankoo i la marali kaŋ kitaaboo la taamandiri fannaa ɲiŋ na karoo la. Kuwolu mennu ye a loŋ ko wolu le keta simpaaɲaa ti, nuŋ to président Yahya Jammeh a ye meŋ taa ka a taamandi kiitiyo la taamandiri fannaa ɲiŋ na karoo la, puru ate Yahya Jammeh si a faŋ sembentuyandi ka a faŋ sansaŋ niŋ semboo la miŋ ye a loŋ ko wo le be a sawoo ke la a ye a la maraloo ɲiŋ muumeo kono. Ate Gaye Sowe a naata fanaŋ ka coodiiroo ke bankoo a la marali kaŋ kitaaboo la 1997, miŋ ye a loŋ ko a naata ka yitandiroo ke ko de, niŋ i naata juubeeroo la fannaa la meŋ be dendiŋ kitaaboo la karoo la, i ye safeeri kuwolu mennu taa ka a ke, mennu be looriŋ, niŋ i naata ka koroosiri fannaalu taa ka a ke, miŋ ye a loŋ ko wo le mu wo kitaaboo ɲiŋ na maaruufoo ɲiŋ faŋo ti. Wo naata ka ke lonkaŋ bulu ti daameŋ to ye a loŋ ko nuŋ to président Yahya Jammeh a naata le ka falindiri jamaa taa ka a sotondi jee, puru ɲiŋ kamma la ka semboo taa ka a lafaa ate Yahya Jammeh la karoo la. A la wo diyaɲe maraloo la taamandiri fannaa aniŋ semboo la yitandiroo, miŋ ye a loŋ ko wo le naata ka soto a la maraloo ɲiŋ na waatoo la. Ate Gaye Sowe, a tententa ka yitandiroo ke ko de, niŋ i ye a juubee faŋ, misaaloo la taamandiri fannaa la karoo la, i be a je la yelemandiri doo naata ka soto. Wo duŋ keta simpaaɲaa le ti daameŋ to ye a loŋ ko semboo naata ka kerekere Yahya Jammeh ye, a la ke président ti Gambia bankoo la karoo la wo waatoo la, puru ɲiŋ kamma la ko a si naa ka bayiroo ke noo moo la, miŋ ye a loŋ ko wo le be kiitiyo la taamandiri fannaa makaamoo taamandi kaŋ, meŋ mu joojiyaa ɲiŋ ti. Ate seedoo tententa ka yitandiroo ke ko, wo ke baara siifaa puru président o a ye semboo taa ka a soto, ka joojoo bayi meŋ mu kiitii teelaa ti bankoo la karoo la. A ko a nene maŋ wo moyi dulaa to, a nene maŋ a je fanaŋ. A ko surtout niŋ i naata bankoolu la karoo la, mennu ye a loŋ ko wolu le be Commonwealth kafoo ɲiŋ koto. Ate seedoo ɲiŋ Gaye Sowe, a naata fanaŋ ka yitandiroo ke 1996 waatoo meŋ na Gambia bankoo marali kaŋ kitaabu kutoo la kuwolu i be a kurukuru kaŋ nuŋ puru dadaa la fannaa la. A ko wo keta waati le ti daameŋ to ye a loŋ ko président o a ɲanta ka sanji hapoo meŋ taa ka a soto maraloo la fannaa la, wo naata ka ke lonkaŋ buloo ti daameŋ to ye a loŋ wo naata ka tara nuŋ moo doolu i la yitandiroolu ɲiŋ na fannaa la, meŋ be dendiŋ wo marali kaŋ kitaaboo a la wo dadaari waatoo ɲiŋ na. A ko bari niŋ i naata a juubee bankoo la marali kaŋ kitaaboo kono, a naata ka sansandiroo doolu taa ka a soto, miŋ ye a loŋ ko de fo nuŋ to président o Yahya Jammeh a naata le puru ka wo taa ka a bondi jee baŋ, fo nuŋ a naata ke ɲaakaasinoo ɲiŋ na fannaalu ti, miŋ ye a loŋ ko wo naata ka siloo yele ate Yahya Jammeh ye, puru i si a je ko a la sawoo si ke noo a ye ɲaameŋ taamandiri simpaaɲaalu la karoo la, miŋ ye a loŋ ko de ate Yahya Jammeh a naata ka semboolu taa ka a lafaa a la karoo la, daameŋ to ye a loŋ ko faŋ a mansakeemaa le mu bankoo ɲiŋ kaŋ jaŋ. Ate seedoo Gaye Sowe a tententa ka yitandiroo ke ko 1997 marali kaŋ kitaaboo ɲiŋ, a mu kitaabu le ti miŋ ye a loŋ ko a ye falindiri jamaa le taa ka a soto. Niŋ i naata wolu taa ka i juubee, wolu naata ka tara dendiŋ lonkaŋolu la daameŋ to ye a loŋ wo le naata ka tara taamandiri simpaaɲaa la karoo la, miŋ ye a loŋ ko wo le mu ɲiŋ ti ko de, keebaaroolu doolu be jee niŋ wolu naata ka ke moo dantannu la karoo la, mennu ye a loŋ ko itelu maarii ɲolu, itolu i be maraloo la santonkayaa makaamoo la karoo la, itolu maŋ ɲaŋ na ke la moolu ti mennu bi taa kiitiyo la ɲaatiliŋo la. Ate Gaye Sowe a tententa ka yitandiroo ke ko wo keebaara siifaalu i la wolu bee sotondiroo ɲiŋ na fannaa la, wo bee dadaata ɲiŋ ne kamma puru i si i faŋ sansaŋ noo ɲaameŋ, semboo a la lafaa la karoo la aniŋ diyaɲe kuu kewolu, ate Yahya Jammeh meŋ taa ka a ɲaatonkayaa. Saama Kayiroo Federation, i niŋ i la kuukeɲoolu Child Fund, wolu le fanaŋ naata foolee suwo 215 taa ka a dii sembentuyandiri fannaa dindiŋolu la karoo la, mennu ye a loŋ ko i ka taa karambuŋolu to. Yitandiroo keta ko i la sabati dinkiraalu niŋ i la karambuŋo jamfata ɲoo la baake le. Aduŋ koleyaa niŋ wo ŋatankuwolu niŋ bataa daalu, puru ka wo taa ka a talaa itolu dindiŋolu i la siloo aniŋ simpaaɲaa meŋ be ke la karaŋo la sotoo sooneyaariŋo ɲiŋ ti. Sunkaru Jaata, federationo ɲiŋ a la ɲaatonkoo maa te le ti Saama Kayiroo i la karoo la. A naata ka yitandiroo ke ko niŋ i ye a juubee lonkaŋ simpaaɲaa meŋ keta kisikisiroolu ti, wo yitandiroo ke le sanji tambilaalu la fannaa la ko karambuntoo dindiŋ jamaalu be jee. I mu moolu le ti mennu ye a loŋ ko i la katakuwolu buka naa ka santonkayaa noo baake niŋ i naata karandulaalu la fannaa la. A ko duŋ wo naata ka suŋ meŋ na wo le mu ɲiŋ ti ko i buŋa baa bee mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i la sabati dulaalu, i ka dinkiraa jaŋ ne le taa ka a taama puru janniŋ i be futa la i la karandulaalu ɲiŋ to. A ko duŋ wo le naata ka ke daliiloo ti Child Fund kafoo ɲiŋ, wolu fanaŋ naata ka simpaaɲaa taamandi daameŋ to ye a loŋ wo le mu ka sembentuyandiroo taa ka a dii dindiŋolu la foolee suwolu la karoo la puru ɲiŋ kamma i la taa karambuŋolu to, wo si naa sooneyaa noo i la karoo la ɲaameŋ. Ibrahima Sonko, Ate mu jamaa la kafundiri ɲoomalaa le ti niŋ i naata ChildFund i la dookuu taamandiri fannaa ɲiŋ na karoo la, i niŋ saama kayiroo la buludumbuluɲooyaa ɲiŋ koto. A tententa ka yitandiroo ke ko de, ChildFund aniŋ saama kayiroo, itelu mu dinkiraalu ti daameŋ to i ye a loŋ ko i la sotoo, a be lonriŋ ɲiŋ ne kamma puru ka maakoyiroo taa ka a dii moolu la mennu ye a loŋ ko wolu lelu foota, aniŋ moolu mennu ye a loŋ ko wolu lelu naata ka ke jankendi moolu ti, niŋ i naata tinewo doolu la karoo la, aniŋ mennu ye a loŋ ko bataa niŋ koleyaa wo le be i la karoo la dindiŋolu la fannaa la. A ko duŋ, maakoyiri buloo miŋ ye a loŋ ko i naata puru ka wo le taa ka a dii, wo le mu londoo la bundaa la karoo la ti, aniŋ jaatikendeyaa la fannaa aniŋ tankandiroo. A ko duŋ, ɲiŋ dindiŋolu mennu ye a loŋ ko wo le siyaa baata i kono, niŋ i ye a juubee mennu be bataa niŋ koleyaa taki kaŋ puru i la taa karammuŋo to la fannaa la. A ko sunkutoolu wolu lelu mu a buŋa baa bee ti. Aida Sow, ate mu dindiŋo ti miŋ ye a loŋ ko sembentuyandooriŋ deemaaroo ɲiŋ, a mu a sotolaa le ti niŋ ChildFund la karoo la, i la Saama Kayiroo Federation la buloo ɲiŋ koto. A naata ka jayiroo ke baake ChildFund aniŋ Saama Kayiroo la, ɲiŋ poolisiyoolu mennu ye a loŋ ko i wo le taa ka a kerekere dii itolu karamuto dindiŋolu la. A ko be maakoyi la baake puru ɲiŋ kamma i la taa karammuŋo to wo si sooneyaa noo ɲaameŋ. A ko bari niŋ i naata a juubee, itelu mu moolu le ti meŋ ye a loŋ ko saayiŋ tardee kuwolu puru ka futa karammuŋolu to, wo te ke la feŋ ti meŋ be soto la i la karoo la. A ko maakoyiroo fanaŋ, poolisiyoolu be meŋ taa la ka a soto i la baluwo kono, wo le ɲiŋ ti ko a be dahandiroo ke la baake i la alifaalu la mennu ka kodoo taa ka a bondi i la paasi kuwolu ɲiŋ keeɲaa la puru i la taa karammuŋolu ɲiŋ to. Saama Kayiroo i la federationo ɲiŋ, a mu sembentuyandiri kafu le ti miŋ ye a loŋ ko a be looriŋ puru ka maakoyiroo taa ka a ke dindiŋolu i la baluuɲaa la alihaaloo ka a beteyandi, aniŋ fanaŋ i la dimbaayaalu mennu ye a loŋ ko wo le be Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Wo sembentuyandiri buloo duŋ, suuloo meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ dimbaayaalu la karoo la, ate buloolu meŋ koo beŋ, i ka wolu le taa ka i maakoyi niŋ i la dindiŋolu la fannaa la. Sanji jamaalu taarikoo la karoo la, ɲiŋ federationo i naata ka maakoyiroo taa ka a ke ChildFund la deemaaroo ɲiŋ koto, meŋ taata fo poolesuu 600. Aniŋ niŋ i naata a juubee, saatee kononto mennu ye a loŋ ko wolu lelu mu i la kafoolu ti federationo ɲiŋ na taamandiri fannaa ɲiŋ na karoo la, i ye wolu lelu taa puru ka i maakoyi wo poolesuwolu ɲiŋ na. Ɲiŋ kafoo duŋ, miŋ ye a loŋ ko wo le mu Saama Kayiroo Federation ti, itolu i be tenteŋ na le ka maakoyiroo ke aniŋ sembentuyandiroo, miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ niŋ i naata suuloo la fannaa la, hataajoolu la keeɲaa la, kuwolu mennu ye a loŋ ko wolu lelu naata ka sotondi moolu la jamaa kono taariŋ, surtout dimbaayaalu ye mennu ye a loŋ i buloo maŋ i koo beŋ, ka i la dindiŋolu taa ka i maakoyi sembentuyandiri fannaa, i si a je ko i si sawoolu soto noo ɲaameŋ jaatikendeyaa aniŋ londoo la karoo la. Baadiŋolu, ɲiŋ leŋ kibaaroolu ti, ŋa meŋ soto ali ye bii luŋo la, na Mandinka kaŋ kibaaroolu to. Ala maŋ kiisa la bonoo niŋ kunnakuyaa niŋ kasaaroo ma. Ala maŋ so la kunnadiyaa aniŋ labaŋ ɲiiɲaa la. QTV aniŋ Q Radio toyaa la, ka taa fo jamaa labaŋ bantabaa la karoo la, meŋ mu social media ti. Ali niŋ ali baadimmaa leŋ, Lamin Alhaji Fanding Dabo.